Per la sesta serie, alla 1 Tommaso Cleva, alla 2 Ionut Gorgos, alla 3 Roberto Maschera, alla 4 Tommaso Marchese, alla 5 Michele Piccolo, alla 6 Edoardo Zauli, alla 7 Federico Rizzardi, alla 8 Mohamed Yusuf Kovadia. Davide Lucchin 2, 47,34. Si aggiudica la settima serie, passa al comando della classifica provvisoria, la partenza alla sesta serie.